La 10,000 atangka ajoine manang an so-arlo atum ilitum aphan nangkepanhokji abang chethan do. Si laso abang ke so-arlo atum sitame chethan nangji. La 10,000 ajoine pen chetong. Endunnoi, lasi neli pu pado manda. Poisa ta non ke a-leader atum politics patu mati ho. Lasi non public atum ta politics patu nangpo. Apoisa ko-an ma nangpi, endun lam nangcholam nang poisa ko neli ke. La vote ticket within 1 second nangji mati. Bola neli pudun rong lo. Ati ko thai thai avelo. So-arlo atum ke rong nangji mati atum ke. Lasi sopinso pen so-arlo lasi neli pulo. So nangtum so-arlo pen tum sopinso pen nangchongvai nangkoklo. Hem aripi ave. Itum kedang nangji tame nangtum so-arlo pen tum pon jin nangkangvai. Hem aripi ave itum pulo tangte chimung party nangji. Ke kethak niki ra tiri atiri lo. Kam pi keklem ra beri ke Teron pi nangji. Kam ke sele le kom kali. Tirin kidi atiri ke ingti masi. Joran jongsi chonangji te ejangsi kechonan masi. Lasi rat chari asong jongsi dun nangji te APHLC masi pusi non neli adang. Kamatha dam. Doma. Tin ta mane methang kenangji ahormu. Methang kenangsot kenangsot ahormu ke methang si matha pon nangji itum abang ke. Lalo ke. Amatsi kadokave angdi abang ke ro-elo, amat methang aso angdi abang ke rore de mati. Bekro. Hai. Angdi sore nangji de la bekro bekro angdi mati. Nana kan han mo chot. De la mata ta. Alam alam. Lasi lasonsi itum keklem kedam. Kadokave ke theklong. Kadokave kethek ke kali pusitame ini nangkangdun. Ini nangkangsam dun abang ke leader pulo tangte pachu bai bit det leader nangji. Awang awang ke. Halaso nangli. Nangli ke neli pachu bai bit. Halaso nangliphan papa ahut, Horen Sing Bey, Kangjang Terang, atum pen atum Joysing Dola, atum pidong he jo halaso ahut, nangli lam kaningje, neli nangli dungsi do sar halaso ta. Athe nangli neda kabera, nangliphan NGO nangkepada pen neli nangliphan nangchinilo. Mane lahenlo truthfulness, leader pu bang. Halaso lo truthfulness, leader pu neli nangke, halaso ta neli nangli dungsi do. Alam chingvai et sa et nangpi kidun tekan kade bom kepanggop kadokave MOS laso dun nangli ta guider do pen plus nangli Hagrama pen kachingki kadokave alam ta neli chinilo si truthfulness leader atum abang ke kachingki kachethan alam melo. Ang si dete mati saro. Ingsam dok, ingsam-e, lason do. Si monit aphan, lason a-leader aphan, kosonsi monit atum thok kedet ma. Neli abang ke ahok abang ke regional along kedo bom ahut, regional along halaso ta promise dokok. Laso abang ke promise dokoklo. Lasi mo Hemprek along nangji, Hemprek kehang asong nangji pulo tangte mo regional kaprek regional along te regional si doji. Neli national a-leader atum pen chetongpik, chingkipik. Phat neliphan nangpu, nanglang kecharli ta do, nanglam do, tomo do, aron do, atang do, pirthe nangklem lap, nangkereng si kenang, nangdun lo. Ante ne sakuri hanglo. Ne sakuri hanglo pilo pusa nanghang pen. Kevang council ke methang council. Lasi ne putu na sulta. Lasi lason akesung kepo ajoine, amatsi neli matha neli ahok pen, a-leader alongsi do nangji pu kematha nangsi neli, neli ke, kevanglo. Tabe kaprek kaprek alam ningje o nangte doke dopik lang, ta ik masi uni, non non nangthek non non kecharli lapen neli. A-practical keklem long, lahai lo jo. Neli gitu ke neli nai kedolang ke buat kami, pini ke jo malom pe, da por se kachetong neli to dap. Ene abang ke 12 baji pusala neli punu nangthanlo. Amat 12 baji pen 1:30 baji ante, nelitum gari kivek rapet, aje pun nangchonghong dun do, vang do. Jadi driver nangsi lang ta nangkepilo, Mission Rongphar abangsi lang ta nangkethon, PR ta nangkethon, neli pu nangkepilo abang, nangkethon laplo, nelitum laso party aphan klemvek nangpo, chepangthang nangpo. Nangke poisa ave ta alangtum si nang, alangtum thang thang si kevanglo. Lake lake nangliphan nangli ning kangsam pulo sa. Neliphan kali. Man keklem ra bodi man kali. Nangli keklem a-truthfulness, a-discipline, lapen ke aron, labangso nangthekdunlong. Apotsi lake nangli long, nangli long si kevang, neli long kali. Lapen neli long nangdun to anta neliphan chot kali la ning apa lake. Nangliphan ning kangsam si kevang. Pen neli arni dam-o-e, dam-o-e, neliphan nam chot chot si kevang. Pen mana atum abang ke, alam abang ke la Bilaspuri atum abang ke, latum abang ke, isi a-meeting dokok latum. Pas 11 ante nangdodun longji. Meeting awai na teman? Mane? Dalet ni awate. Juno awate, oman ni awate ni. Hai. Adna vanglo, omat damji. Ke Boro atum abang ke, latum abang, pini, apni ada, manang a-youth atum abang, neli long vang le. Gamun phui dun. Omat na, phui do. Sinta khalam nang. Jungni nungoni meeting. Dak lo ne, ya meeting do. Omat to bolo, sudah pulang cik doro. Duno yang puni haya. Mama ya, ya ne accident khalam bai. Pada aku accident ala yo di mala kan pon ba. Mane Kosari jipu ke Kosari neliphan nangkangkiji. Bilaspuri latum ke neliphan ke kot jabo bonang kike lo latum. Bilaspuri alam lo. Anke Boro lo na, Boro alam lo neliphan ke. Amatsi. Lason sade yo, amatsi kadokave kipu abang ke dolang. Tame pini abang ke neli apor ke komi kali lo, apor ke dolo. Tame chingkida chingkidamlo. Lasi nangliphan abang ke la Hagrama aphan komat ma ke support Hagrama aphan anke leader, youth aphan ke neli, youth alongsi do. Lasi atum ke Hagrama le chada neli mari verver. Atum ke langhin abang hulu mati. Lasi atum ke pupulo. Atum ke kiningje kangkong titi mata aphrang Congress ahut. Kiningje ke Boro atum ke thangkang apa mati. Karbi Anglong Boro Mansai apor election no akhai subi jung vote nang. Ampo dia hagun ba sita khalam nanga. Jung ni dong, ne do. Khorsing Ingti, Biren Sing Ingti, Khorsing Ingti, amprai Biren Sing Ingti ang patai khalam dun. Dak patai bo khalam bai, kisim kisim Kokrajhar lang jupai. Karbi Anglong Boro Mansai aru Mising Mansai khui bai kudu juga. Mana la kepu abang ke sama jawab. Election ahut ke nang ardi arjan si vote pinangji. Jongsi haide pati matha nangne, jung ni Hagrama dong kuku mati lata. Itum Hagrama do. APHLC longledet pati Khorsing Ingti pen Biren Sing Ingti aphan ni patai bo. Patai ta patai lo. DIT College, Engineering College, University, sob Kokrajhar pon lam, Karbi Anglong kaya ta bilang dang. Lale jo. Lasi hala so ke ASDC meeting thot abang ke latum ta. Mama lo, Dara, to Moneswar, to Mongol sir, to Jiten sir, to Niren abang ke sob sakori pila. Non atum sakori longdun ma. Bote ke pulene latum ta pula masa si nangle. Hagrama aphan kethan dang alam ke neli ta video dokoklo mati. Ada kethan dang chelang alam. Ako aphi BJP abang ta ako Hagrama ke nangsun mati. Ato bagi purang ke Karbi Anglong Mansai Phai apor. Akhai subi jung nunga. Pudum phul ko vote nangkok. Ha. Jar hagun ba sinta khalam nangkok pura sota. Hare sinta nangne, motha nangne. Udah. Anke daga nama ke latum han jalo. Anke la sok ta pon lap lelo. Jika avelo non abang ke Karbi Anglong ke ayan jata. Alongri an chalo. La komo neli pu Karbi Anglong atiri pu he. Lasonsi mandan. Kadokave alam ke pajir midam te doke dopiklo sitame rong asar atum ta neliphan nanghang. Ali ka koman pen KSA akam klem aphan nanghanglo. Tame Karbi Anglong aphan ke MoS ahut, MoS 2 ahut, rong asar aphan. Kedotang ajakong amen pensi sign mari ret. Kedotang saidelo MoU along nangdun tang saidelo rong asar aphan kechak sa. Anta laso amen kechak jane pen. Komat latum ta election basur. So laso atum ke la 1996 kone 2000 aphrang le Putul Bora pu. La CPML kevan ahut ta halaso ta neli dodun mati. Halatum abang ke jongsi Karbi Anglong a Karbi atum iklai vet dola laso thak kun thek ko tangte pusa longji latum. Ahok hak abang ke. Amatsi halaso Atul Bora henlo first ke Congress mano Karbi Anglong iklai vet thek un-e latum. Aphi BJP RSS abang ke Ekal Vidyalaya pu la Raju Tisso, Khonsing Rongpi, neli Ekal Vidyalaya along acharya lo halaso iklam. Delhi Jantar Mantar lapen Lotus Temple along duri rap teli. Angko sonelo RSS pu amen neli dak chinidun cheng. RSS along isi leaflet do. Halaso leaflet along ke tok high caste, low caste, lapen Uniform Civil Code, lapen teda class do puri tangdet te. Tribal, Sixth Schedule lapu, tribal pu, tribal pu abang ke ekdom totally pavedet nangji pu. Mane lake Hindu si raj nangji pu. Anke ba Brahmin pulo tangte mane Vishnu pen amahang thek abang lo. Konane Sharma pu nake nane ari chini pen amahang thek abang lo pu. Itum a tribal ke mane akeng chini pen amahang thek abang pu. Ada lo neli chini pen RSS. Asang ke laso alo puri, dalo tangte, alo abang mepin chok nai, bang sek pawar chok nangji laso do laso. Neli Ekal Vidyalaya keklem nangdunlo. Laso Ekal Vidyalaya neli kedun ahut. Lot, India Gate along neli sender ave. Karbi address, kongchilo, amat inut asopi aphan sender adi inut apiso sakpet. Lapu le jo. Amatsi sakpet amat neli sender chipida neli ke sender ave. Amat aksi line ba inut do, laso asopi si na tourist atum vanglo. Why you have not wear any shoes among you? Neli aphan nangkal. Mane ta pakeng sele, I'm Karbi, I belong from Karbi. The early life of the people of Karbi have not wear any shoes. Jamli tong otan. Laso halaso ahut inut amonit nangkepu do. Nangtum Karbi atum ke, nangmethang council do. Nangtum Karbi atum ke, nangmethang alo do. Cholo national along le nangdunji ke. Ha, Congress atum pensi sokon ne, kan nam nang hente nangpu do mati. Halaso latum nangdun, nangdun nangdun nangthang council do, council mesi vang nangpo boja de. Ha, nangpu do lasi RSS chok ke pada pada nangkecheng neli, lasi Ekal Vidyalaya thanthe dali. Kala Ekal Vidyalaya thanthe dali. Thanthe dali. RSS ma ani pi lo set bangke. Lasi thanthe dali. Ekal Vidyalaya chokche. Lasi lason apongtin akechokche pine thekdun long-o le yo. Lasi truthfulness a-leader longle. Anke Hemprek amen pu nala le ASDC do ke regional politics pen CASCOM nangklang nangkedi. CASCOM amen pen Hemprek aphan. CASCOM atum Delhi kedam ke more than 40 times soselo. Ili power ta vanvelang nang. MOU kevan ke ko-an lo, batai kethom et kedam. Batai kethom et kedam, MOU chevan long. MoS kedam batai kethom et, MoS chevan long. Tete, custom atum ta laso Hemprek kehang amen pen kachobai ong 40 time, 20 time ke dopo latum ke. Mane Hemprek kehang dam amen pen jitu rat aphan kachongthui ke. Lason tripartite talk do, lason do, lason do. Atum mane Amarsing Tisso, laso alam neliphan nangpulilo. Non jo dak parliament nangji sir, nang la-an Autonomous State kati amonit pute nangpilo BJP abang moda. Ante cabinet pen kepass tang opposition lo ma lapu neli arju. Assam cabinet pen pass det tite kada kaningje nang pon ke tingbai ni mati. Kalau tu cabinet pen por ma. Itu 0 hours lo nang cabinet pen por ni pudun na ya. Kete ke kali ni kala anda cabinet ni sat sat. Pani lagi arong ke sini kan kali ni kali. Kalau sudah lepas ni sat dulu. Ini dulu deh national politics ni dulu deh begitu. National longle dunji puson te neli. Suppose me dekho ni nangpo. Tuliram neliphan nangponpo. Neliphan nangpachinipo. Yo do kam klem klem rap nangpo. Ke lahai pen neli ke. Ini kali nak kono no wait nelitum kehang nangji kelong nangji ajakong nelitum mang birbomlo. Opposite dundelo. Hoklam bang alam ke tolong ke thanbom te ta neli padi oi lang sa teme neli nangliphan truthfulness, lapen discipline, lapen ke nangli ahokpet, nangli akam ke klem nangtheklong halaso, neli rong pen ti jakas an neli nanglilong si do. Non ako, nanglilong ako nangchingrum dolo, nangkepon dolo, nangli nangkejalo neli dopo. Lapen neli ke ekum ke dolo pulote neli dak ASDC kedo ta neli lo vet pusitame neli income tax free. Apa kona phere re, I will not afraid of anything, mane laso invest kami neli dam re, kedare. Neli non sitame, laso nangkedo along sitame neli phere re, neli nangkedo, neli hem sitame nangliphan nangchepalo, ke nanglilong si nangklem dunpo pu. Kadokave neli itum chetong sar an, athengno nangliphan lamchak nangchipisi, Hemprek longle tin se schedule pangtang nang ajakong apharman semedeng si neli lam trin kiklo, kardom. Parpiklo.